gabos kaayon, gabos may gibuhon. Lakaw kita iharubay ta, anmarhay na bareta, katotoohan pagkamuot, asin an hustisya. Ingatanan kapalibutan, mga dukha asin maluya, mga tulay sa tong itutugdog sa pagkamuot ni Kristo. Gabos kaayon, gabos may gibuhon, saro kitang hawak, saro sa tong misyon. Gabos kaayon, gabos may gibuhon, simbahan sa Caceres. Gabos kaayon, gabos may gibuhon. O Inang Peña Francia, giyahan mo kami sa samong paglakaw sa dalaning buhay. Ika-ina ning gabos para sa gabos, itago mo ang puso mi sa puso ni Kristo. Gabos kaayon, gabos may gibuhon, saro kitang hawak, saro sa tong misyon. Gabos kaayon, gabos may gibuhon, simbahan sa Caceres. Diyos maray na aga po sa Satuya Agabos. Misa Intenciones para sa Ngonya Domingo. Thanksgiving for all the blessings, petition for good health and safety, and for all souls in purgatory offered by Dominic Briones and family. For the soul of Alvin Buena offered by Buena family. For the souls of Romeo and Ofelia offered by Marlon Rivero and family. Thanksgiving for the gift of life and for birthday blessing of Glenn Moran offered by GBM family. Thanksgiving and for the souls of Esperanza Leonela Consolacion offered by Arlene Marabilia. Thanksgiving for birthday blessing of Nelia, petition for good health and safety and protection, and for the souls of Anisito Sr., William Sr., Pablo, Victoria, Lilia, and Agosto offered by Nangwa and Romagosa family. For all souls in purgatory, and for the soul of Catalina Marwiles offered by Marwiles family. Thanksgiving for all the blessing, petition for good health, and for the souls of Delphine, Leticia, Virgilio, Elisa, and all souls in purgatory offered by Kagawad Alice Adayo. For the souls of Tomas offered by Lydia Bilano. Thanksgiving offered by Mr. and Mrs. Alexander and Lisel Soke and daughter.
petition for good health, and for the souls of Mark Joseph, offered by Agnes Laurel and family. Petition for good health, and for the souls of Pablo Ophelia Isabelo, offered by Mr. and Mrs. Herman King and family. For the souls of Maria Teresa and Emilia, offered by Mrs. Ophelia Alcantara. For the souls of Fe, offered by Edna Plotado. For the soul of Rodolfo, offered by Colada family. Petition for safe and successful operation and fast recovery of Pearly Briquelio, offered by Colocar family. For the souls of Mario Trinidad and Prisco, offered by Sirato family. For the soul of Noel and all souls in purgatory, offered by Marilo Sompay and family. Thanksgiving for all the blessings, offered by Ruby family. For the souls of Mario and Trinidad, and petition for safe travels and thanksgiving, and for all souls in purgatory, offered by Rowena Harles. Kung sisay pa po ang gustong magpamisa, pwede pa pong idaradi sa inutan.
75 taon sa tong ginigirumdom, ikan sa enot na banhi, simbahan kan Caceres. Sa puso kan kabikulan, bunga kan paghingoa, kita magkairiba, sarong hawak ni Kristo. Simbahan na sinodal an mautangon yan, boses kan lambang saro sa tong himateon, mayonin pag-asenso kung kita nagsosolo-solo, gabos mamaigot, sararo kita ki Kristo. Gabos kaayon, gabos may gibuhon, saro kitang hawak, saro sa tong misyon. Gabos kaayon, gabos may gibuhon, simbahan sa Caceres. Gabos kaayon, gabos may gibuhon. Lakaw kita iharubay ta, an marhay na bareta, katotoohan pagkamuot, asin an hustisya. Ingatanan kapalibutan, mga dukha asin maluya, mga tulay sa tong itutugdog, sa pagkamuot ni Kristo. Gabos kaayon, gabos may gibuhon, saro kitang hawak, saro sa tong misyon. Gabos kaayon, gabos may gibuhon, simbahan sa Caceres. Gabos kaayon, gabos may gibuhon. O Inang Peña Francia, giyahan mo kami sa samong paglakaw sa dalanin buhay. Ika-inahaning gabos para sa gabos, itago mo ang puso mi sa puso ni Kristo. Gabos kaayon, gabos may gibuhon, saro kitang hawak, saro sa tong misyon. Gabos kaayon, gabos may gibuhon, simbahan sa Caceres. Gabos kaayon, gabos may gibuhon, simbahan sa Caceres.
dyan. Another mass intention, thanksgiving and for all souls in purgatory, offered by Susan Camelia and family. Diyos maray na aldaw po sa Satuya Agabos. Ngunyan po ang ika-14 Domingo ng ordinaryong panahon. Ang tema, ang tunay na pagpakumbaba. Yaon ang tunay na kapakumbabaan kung ang saro danay na nagsasarig sa Diyos. Ang mga napapagal, kaipuhan na magdulok sa kagurangan, na iyon ministro ng kapahingaluan. Sa selebrasyon kan Eucharistia, magkasararo kita sa pagpamibi na lugod mapasatuya ang balaog ni Kristo na nagpahiling kan tunay na espiritu nin pagpakumbaba. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa.
Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesu Kristong kagurangnan ta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untan sa itong mga kasalan, sa pagsilibro niya to kan mga banal na misteryo. Gabos kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, sin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ko. Kaya ko nangangadji kay Santa Maria, Daniela Virgen, sa gabos na ang halasisin santos, asin sa indo mga tugang, nako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa tuan Diyos na makakamahan asin pagkapatawaran sa itong mga kasalan, darawang kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sinasambami, ika pinapamulaway, ika pinapasalamatan, ika kulikan, dakulamon, kamurawayan, kagurang na Diyos, adeng langit nun, Diyos amang makakaman, kagurang na Jesu Kristo, kagurangan na Diyos, kundero ka Diyos, at ika naman. Ika na nagpaparang ang mga kasalanan kinaban, kahirati kami. Na nagpaparang ang mga kasalan kang ginaban. Ako ang sa mong pakimahirap, ikaw na nagtutukaw sa ato ka naman, kahirati kami. Tayo ka sana at manali ka sana at kahurangan. Sana nurut kahalantaw, Jesu Kristo kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos, nahulikan kapakumbabaan kan sa imong aki, binangon mo ang mga anapadungkal na kinaaban, sa imong mga paratubod, tawan ang banal na kaugmahan,
Tanganing ang mga hinawas mo sa kaorip nalin kasalan, gibuhon mong makinabang kandanay na kaugmahan, huli kay Heso Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamo asin kan Espiritu Santo, nabubuhay asin naghahade, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matuko po ang gabos para sa liturhiya kan mga tataramon. Ang enot na babasahon, nagpapahayag na anhade na madatong, nagpahiling nin tunay na kapakumbabaan, bakong kapaabaw-abawan. Hinanyugon po niya to ang babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Zacarias. Ini ang sabi nin kagurangnan, mag-ugma ka nin marhay, o aking babae nin Sion, magkurahaw ka nin makusog, o aking babae nin Jerusalem. Uya ang sa imong hade, minadatong sa imo. Siya mamurawayon asin madadaog. Mapakumbaba asin mga ngabayo sa sarong asno, na sarong ugbo na lalaki kan asno. Rarauton mo ang lunada na hale sa Ephraim, asin ang kabayong panlaban na hale sa Jerusalem. Asin ang ralaban sa iyang hahaleon, asin ang katuninungan sa iyang ipagbubuot sa mga banwaan. Siya magahade puon sa dagat, sagkod sa dagat, puon sa salog, sagkod sa puro kan daga. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, pag-uumawon ko ang sa imong ngaran sagkod paman, hadi ko asin Diyos ko. Pag-uumawon ko ang sa imo ngaran, sagkod paman, hadi ko asin Diyos ko. Madangog ako kung ano ang itataram nin Diyos na kagurangnan, katuninungan ang sa iyang itataram sa iyang banwaan. Ang sa iyang kaligtasan, andam para sa mga may takot sa iya, tanganing ang kamurawayan, magdanay sa satong banwaan. Pag-uumawon ko ang sa imo ngaran, sagkod paman, hadi ko asin Diyos ko. Ang pagkaherak asin pagka maimbod, magkakahilingan. Ang katanosan asin katuninungan, magahadokan. Ang pagka maimbod, matubo gikan sa daga. Ang katanosan, madungaw, hali sa langit. Pag-uumawon ko ang sa imo ngaran, sagkod paman, hadi ko asin Diyos ko. Susog ki San Pablo, ang Espiritu ni Kristo dapat na mag-erok sa satuyang mga puso. Ang Espiritong ini, iyo ang mabangon sa to sa buhay na daing kasagkuran. Hinanyugon po niya ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Alagad, di kamo namubuhay sa laman, kundi sa Espiritu. Kung talaga ang Espiritu ng Diyos yaon sa indo. Ang sisay manamayo kan Espiritu ni Kristo, bakong sa diri ni Kristo. Kung nag-eerok sa indo ang Espiritu ng Diyos, na iyo ang nagbuhay liwat kay Jesus. Ang Diyos man na iyan ang mataunin bagong buhay sa indong mga hawak na magagadanon sa paagi kan sa iyang Espiritu na nag-eerok sa indo. Kaya mga tugang, igwakitaning katungdan, alagad bakong sa pagsunod sa kabutan kang laman. Hulit ako namumuhay kamo, susog sa laman, magagadan kamo. Alagad kung ginagadanin ang magibon nindong maraot sa tabang ng Espiritu, mabubuhay kamo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindig po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo.
An kagurangnan mapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susog kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kay itong panahon, si Jesus nagsabi, pag umaon ka, Ama, kagurangnan nin langit asin daga, huli ta tinago mo ang mga bagay na ini sa mga madunong, asin may pagkasabot, asin pinahayag mo sa mga kasaraditan. Opo, Ama, pag umaon ka, huli ta iyan sa imong pinagmarhay. Ang gabos itinaos ako kan sa kuyang Ama, an Ama sana ang nakakamidbid sa aki, asin an aki sana ang nakakamidbid sa Ama, asin man ang buot na pahayagan kan aki. Madya kamo sako, kamo gabos na napapagal, asin nagagabatan, hulita kamo sa kuyang tatawan nin kapahingaluan. Pasano nindo an sa kuyang sakal, asin mag-adal kamo sako, hulita ako mahuyo, asin mapakumbaba sa puso. Ang kapahingaluan, mapapasaindong mga kalag. Hulitan sa kuyang sakal, magian na pasanon, asin magian siring man, ang sa kuyang ipinapadara. Marahay na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pag umaw sa imo Kristo, matukaw po ang gabos. Yan na po kita sa ika-14 Domingo kan ordinaryong panahon. Asin ang Ebanghelyo niya to ginono sa ika-11 kapitulo kan Ebanghelyo ni San Mateo. Ining mga nakaaging aldaw, nagpapara monitor ako sa social media kan mga nangyayari sa satuyang kapalibutan, nangyayari sa satuyang nasyon, nangyayari sa satuyang gobyerno. Sabi ko, kung talagang susubaybayan ta ang mga pangyayari, ang mga kaganapan sa satuyang nasyon, lalong-lalo sa gobyerno, masabi ka, na pagal, nakakapagal ang mga nangyayaring ini. Igo nga ning sarong sekta na nagrally pa, tangani sa nang suportahan ang sarong kurakot na opisyal kang gobyerno. Sabi ko, grabe naman yan. Sa bagay, nag-i-endorse nga ning kurapto. Alagad mga tugang, sa totoo, dakol na tao ang napapagal. Bakusan ng sa gobyerno, bakusan ng sa satuyang nasyon, kundi napapagal sa trabaho, pagal sa buhay, pagal sa mga problema, sa pamilya, igwang napapagal ka, dudulag sa mga nautangan, kang nag-uutang, grabeng pakiulay, kan sisingilo na, dahi na makaulay, napapagal sa mga may helang, pagal sa mga inaasahan kan iba, ang iba napapagal sa diring agom, ang iba nasa sa papagal sa mga aki, asin kadakol-dakol pang kapagalan, kung hahanapon ta ang gabos na kapagalan, maghapon kita, dahil kita tatapos ka sa saro-saro kan kadakol na kapagalan. Ang iba ngani, nakangirit sana, pero deep inside, pano nin kapagalan. Nakasmile. So, sa bagay kita baga mga Filipino, matibay kita kayan, ano? Dahil itong kan panahon na nagkaigwang baha, ang natada na lang itong bubong kan harong, tapos si pamilya yaon sa atop, may nag-agi pinicturean sinda, nakaarog pa ka no? Alagad yaon sinda sa ibabaw kan bubong, nakasmile pa, nakaarog ka. Tanaw may nagpipicture, matibay kitang magtago kan mga kadipisilan, kan mga kapagalan. Alagad mga tugang sa tahaw kan mga kapagalan na ini, igwang magayunon na pagirumdom sa satuyang Ebanghelyo. Anong no?
Sabi ni Jesus, madya kamo sako, kabungabos na napapagal, asin nagagabatan, tak kamo sa kuyang tatawanan nin kapahingaluan. Wow! Sa kadakol kan, sa aram-aram yan kan sa tuyang kagurangnan, aram yan sa tuyang mga namamatian, aram yan sa tuyang mga eksperyensya. Kaya sa taho kang gabus na ini, ang pangapudan niya sa satuya, madya. Madya kamo sa gabus na napapagala sinagagabatan, takamo sa kuyan tatawananin kapahingaluan. Dahil ba kasi Jesus nagsabing, kadakol kang problema, solusyonan mo na yan, pagkatapos magdigdi ka sa kuya. Dahil man sinabing, magpakabanal ka na bago ka magdigdi sa kuya. No, He did not say that. Ano sabi niya? Madya. Ura mismo, madya. Kamo gabos na napapagal asin nagagabatan. What a beautiful invitation. Hali sa saro na nakakaintindi kan sa tuyang mga kagabatan. Baka magsabi kita, maray ka naman Lord, mayo ka sa sitwasyon mingon yan, maray ka na sa naman, tamayo ng problema, kaya dahil mo talaga kayo maiintindihan. Hello! Isa nagsabi, siguro ang satuyang gabos na na-experiensyahan, ang satuyang mga kadifisilan, sobra pa dyan ang eksperyensya kan satuyang kagurangnan. Ano, pinagtraidoran ka kang BFF? Si Jesus, pinasaluib kan sa iyang BFF, si Judas. Si Jesus, pinagnigaran, tulo pang beses. Ano, naka-experience ka na kayan, pinagnigaran ka sa atubang kang gabos kan sa imong best friend. Si Jesus pinagtuya-tuya, kung ka talaga ang Diyos. Pinagluptaban, sinampaling. Urog sa gabos, ipinako sa cross. Kita, sa kataho kan sa tuyang problema, ipinako na kita sa cross. Kaya na kita pwede magsabing, maray ka naman lang, Lord, taday naka-experience siya. My goodness, sobra pa dyan ang experience kan sa tuyang kagurangnan. Kaya kan siya nagsabing, madya kamo sako, kamo gabos na napapagal, asin nagagabatan, aram niya ang sa tuyang inaagihan. Mas naiintindi niya pa ang sa tuyang sitwasyon kisa sa satuyang sadiring pagkaintindi. Kaya ang magayunon, ang good news, siya ang nag-iimbitar sa satuya. Siya ang nag-aapod sa satuya. Asin dahil siya ang nag-iimbitar sa satuya, sigurado kita na maaasahan ta siya. Kaya nga ni mga tugang, hindi pinapahiling kung anong klaseng Diyos igwa kita. Kaya sa inot na babasahon mga tugang sa libro ni ginunod sa libro ni Propeta Zacarias, ipinahiling sa satuya ang hade na maabot. So, maski sa lumang tipan, ipinagprofesiya na sa Old Testament ang klase kan maabot na hade. Ano ang klase kan maabot na hade? Ang hade ay nakasakay sa karwahe, sa kabayong pangyera. Saan siya nakasakay? Sa asno. Donkey. Nakahiling na po kamong donkey? Nakahiling na kamong donkey? Maray pa kamong nakahiling na ako dae pa. Siyempre nakahiling na akong donkey. So yan ang sinakayan. Sa Old Testament pa pinapamidbid na sa satuya kung anong klaseng Diyos igwa kita. Dahil ang satuyang Diyos mahihirakon. Dahil ang satuyang Diyos mapakumbaba. Igdi ipinapahiling mga tugang ang paagi ni Jesus, ang paagi kan Diyos ibaman sa paagi kan kinaban. Mientras na ang kinaban nagsasaludo sa mga makapangyarihan, sa mga popular, sa mga mayaman, sa mga may influensya, sa mga mao. Pero ang satuyang kagurangnan, ipinahiling sa satuya,
Ang standard kang mahal na Dios, iba man sa kinaban. Kaya nga di sa inot na babasahon, maabot ang hade, masakay, bakong sa karwahe, kundi sa asno. Igdi nagpapahiling mga tug na, kung gusto talaga niya itong manumpungan si Jesus, bako sa kasikatan, bako sa influensya, bako sa kapangyarihan, kundi sa kapakumbabaan. Dahil ang tawong mapagmataas, pano na kan sa iyang sadiri, may ng lugar ang Diyos para sa iya. Kaya nga mga tugang, igdi ipinapahiling sa satuya na ang importante tanganing manumpungan niya to ang kaguranan sa paagihin kan kapakumbabaan. Kaya nga ni sabi ni San Pablo sa ikaduwang babasahon, mabuhay kita bako na sa laman, kundi sa espiritu. Ano abot sabihon ka ini? Kung ang satuyang buhay mga tugang mina, eto ang satuyang buhay, kung kita mabubuhay sa laman, ang satuyang buhay, mina itok sa laman, kaanggutan, kadaihaning pagpatawad, pagkaara, pagbalos, kasakitan, asin makasadiring mga kamautan. Asin kun ang satuyang buhay yaon sa laman, lalo kitang magagabatan. Alagad, yun ang sinasabi ni San Pablo, mabuhay kita bako na sa laman, dahil ang satuyang laman, hahanapon kayan ang mga kinabanon na bagay. Kinabanon. Kaya nga ni, dai nagpapatawad, kaya nga ni, kung ano ang gusto, yun dapat makuha, kaya naaanggot, frustration ang aabuton takayan. Kaya sabi ni San Pablo, mabuhay kita sa Espiritu Santo. Paano ang mabuhay sa Espiritu Santo? Kung mabubuhay kita sa Espiritu Santo, ang satuyang buhay mapapanonin pagkamuot, pagpapatawad, karahayan, asin pagtitiwala sa Diyos. Igo akong natandaan na sarong pasyente na tinawan ng talaan ang sa iyang buhay, 3 months to live. Pagkatapos itong mga pamilya nag-apod ding padi tapapakumpisalon at 3 bulan na sana ang buhay niya. Kan siya nagkumpisal, sa sayang pagkumpisal, igwas siyang sarong kasala na sabi niya, igwa nga ko father ning amiga kong dati kong amiga na 20 taon nang dai ko pinapatawad. Sabi kan si Padi, ano, pwede mo na siyang patawadon? Ay, dai talaga father, dai talaga, anggot talaga ako sa iya. Dai ko siya papatawadon. Para pakiulay, katekesis. Tandaan mo, 3 bulan na sana ang buhay mo, hala, nakumbinsing patawadon. Kaya sabi niya, kung pwede nga niya, Father, gusto ko siyang kaulayon for the last time. Inahanap kang pamilya, itong tao. Pagkatapos na ako, nagduman sa ospital. Sabi ka tong tao, kaya pala ngaya, dahil mo na ako tiniti, no? Mabainting tao na. Ano ang kasalan ko sa imo? O dahil niya nga aram kung anong kasalan niya. Paghapot si may helang, ano ang kasalan ko sa imo? Hindi nga niya, lingaw naman nga niya ako. Dahil na yan ang aram. Basta ang aram niya, dahil niya papatawadon. Aram po dito mga tugang, kung di kita tataong magpatawad, kita ang logi. Kita ang logi. Kung di ka tataong magpatawad, dilingon mo kung igwa kang tao na naaanggutan, sagkod sa pangiturugan na papangiturugan mo. Pagkatapos naglalakaw ka sa tinampon, naka-smile ka, magayon ang smile mo, tapos nasa batan mo, biglang wara ang style mo. Biglang wara, dahil igwa kang tao dadaim at napapatawad.
kundi kita nagkakapagpatawad. Tandaan mo ang millions of cells sa satuyang hawak, nagkakaribok yan, magkakaigwa ka ning kulog payo, ribong ning tuhod, kung ano-ano na sa nanghelang ang sa imong mamamatian. Kaya logika. Kaya kung gusto mo magkahilang, go ahead, dahil ka magpatawad, sige, go ahead. Gusto mong magabatan sa imong buhay, that's okay, dahil ka magpatawad. Gusto mo permisan ng kurunutan sa imong lalawgon, go ahead, dahil ka magpatawad. Dahil ang pagpapatawad is a decision of the will. Kaya kung gusto mo magpatawad, you have to decide. Kaipuhan mo magpatawad, magdesisyon ka. Bakong, sagod na daig ko na lilingawan ang kulong na sa iyang ginibo sa kuya. Daig ko siya papatawadon. Sige. Gusto mo nang magadang tulos, go ahead. Pero kung mabubuhay kita sa Espiritu, ang satuyang buhay magiging magaya-gaya. Habo mo kayan? Kung mabubuhay kita sa Espiritu, mabubuhay kita sa pagpatawad, mabubuhay kita sa pagkamuot, mabubuhay kita sa katuninungan. Dai man mawawaraan sa tuyang problema. Dai man tulos hinahalikan Dios ang sa tuyang mga kagabatan. Alagad tinatawanan kita nin kusog tanganing ini sa tuyang darahon. Kaya mga tugang sa satuyang ebanghelyo, na duwang bagay ipinapasabot sa satuyang kaguranan. Nagpapasalamat sa Enot, nagpasalamat siya sa Ama, hulita ang katotohan, ipinahiling sa mga mapakumbaba, bako sana sa mga madunong. Minsan ang pinakasimpleng tao, igwan ang pinakahararom na pagtubod. Igwang lola na dai man nakapag-adal, alagad grabe ang sa iyang tiwala sa mahal na Diyos. Kaya sabi ni Jesus, salamat Ama, taan mga bagay na ini ipinahayag mo bako sa mga matibay, bako sa mga madunong, kundi sa mga may karahayang, sa mga maluluya, sa mga kapuspalad, sa mga dukha. Sa totoo lang mga tugang, maski sa simbahan, ang mga dukha pa ang matitibay magtao sa simbahan. Ang mga mayaman, hindi ko man ginagabos, ha? Pero kadaklan na beses, ang mga dukha pa ang matibay mag-donate sa simbahan. Kan subanggi, may nabasa ako sa Facebook, may sarong pangapudan. Inaapudan ko ang sa kuyang mga kapwa Katoliko. Dai na kamo mag-donate sa simbahan. Dai na kamo magtabang sa simbahan. Sagkod na ang simbahan, dai hinahagad na pa bagsakon ang gobyerno kan mga kurakot. Arken ang sense, bakuan arken si paka. Naugma ko duman sa comment section. Dahil man ako nag-comment duman sa comment section, paano mo man ngaya yan nasabi? Nagsimbag. Ang simbahan ngaya, puro sana kwarta. Pagbunyag, kwarta. Pagkasal, kwarta. Paglubong, kwarta. Ilulubog na sana, kwarta pagiraray. Maray pa ngaya sa ibang sekta, libre ini gabos. Libre ang bunyag, libre ang kasal, libre ang lubong. Tapos nagsimbag itong nag-comment, sabi niya, pirang bisis ka binubunyagan, saro. Pirang bisis ka kinakasal, saro. Pirang bisis ka ilinulubong, saro. So sa entero mong pagkabuhay, iyo lang inintulong okasyon ang nakakatabang ka sa simbahan. Samantalang yan sekta ngayon sinasabi mo, 10% kan sa imong sweldo, itatao mo sa inda. Tama, libre ang bunyag, libre ang kasal, libre ang lubong, pero bulan-bulang kang hahagadan 10%. Kaya halimbawa ang sa imong sweldo,
Sabihon tang pera, 20,000 o 30,000, 10% of 30,000, gura no? 3,000. Tama, 3,000. Bulan-bulan, matao kang 3,000. Bulan-bulan. Sa 10 bulan, pira, 30,000. O sa 1 taon pa lang, pira, 30,000, 36,000. Sa taon, 36,000. O paano kung nabuhay kang 50 taon? 36,000 times 50, o pira na. O, dahil natatao. O, dahil kuman aram ta, dahil ko nagkwenta bago ako nagmisa. O, kwentahon nindo yan. O, ngunyan, balik kita sa bunyag. Gurano ang bunyag? Kati, gurano ang bunyag? Bunyag, 500. O, 500. O, i-overprice ta, 1,000. O, 2,000. Gurano ang kasal? 1,000. O, gurano ang lubong? O, i-overprice ta. Kung ikwenta mo, overprice, 5,000. Sa entero mong pagkabuhay, kasal, bunyag, lubong, iyo sana iyan. O, pag nagsisimba ka mo, ano? Tinatawanan ka mo, ikaw magtao kang 500, ikaw magtao. No! Bahala ka! Kung magtao kang 5, di 5. Kung magtao kang mayo kang day ka magtao, di dai. Di mo ka mambaga pinipirit. O kung magtao kang 10,000, o di salamat. Magayon, itong comment duman, ang padi, iyo ang namamahal sa parokya. Sa parokya, kaipuhan niya man ang pagkakan. Pagkakan, kuryente, tubig, may sekretarya, may staff, sinisweldohan iyan, maintenance. Bako lang iyan, si padi nagbabado man, kaipuhan ang panggasolina. Sa inya yung kukunon, diyan siyempre. O sa indo, 10%, gabos yan minadalagan sa pastor. Kaya ang nakukuha kan, limpak na sa lapi. O sa simbahan sa Katoliko ngaya, 5,000 sa nga sa enterong pagkabuhay, alagad kung makareklamo ka, garo kang sinisipsipan ng dugo. Tapos hinapot, o ika, piraman ang tinatao mo sa simbahan. Sa totoo lang, ang mga dai nagtatao sa simbahan, ang mga dai nagtatao, iyo yan ang matitibay magreklamo. Si mga dai lugod nagtatao. Alagad si mga matinao, maugma sindang nagtatao, mayong reklamo. And the Lord is happy with the cheerful givers. Ang Diyos nauugma sa mga matinao. So kaya, kung mabubuhay kita sa laman, greed, kapasluan, ang satuyang mamamatean, alagad kung mabubuhay kita sa espiritu, makakanood kitang magkaigwang detachment sa mga kinabanon na bagay. So kaya mga tugang, ang puso kan mga paslo, ang puso kan mga mayabang, mayo ng lugar dyan ang mahal na Diyos. So yan ang inot na parte. Sa ikadawang parting kan sa tuyong Ebanghelyo, sinabi ni Jesus, pa sa naninduan sa kuyang sakal, hulita ako mabuot, asin mapakumbaba sa puso. Kan panahon ni Jesus mga tugang, ang sakal, kinakagbasa, ang sakal kan panahon ni Jesus, kinakaag sa duwang baka. Kaya duwa ang mahilakan, magabat na hihilahon. So kaya kan sinabi ni Jesus na, pa sa naninduan sa kuyang sakal, anduot sabihon ni Jesus, daimo kaipuhan pa sa noon ang gabos na kagabatan na sulo-sulo. Iiba mo ako. Kung kairibata si Kristo, daiman magian ang krus, alagad magiging magian ang pagmati ta, hulita igwa kitang kairiba, igwa kitang katabang na aram ta namumuot sa satuya. Kaya mga tugang,
Dakol kitang mga daradarang paasan, dakol kitang daradarang problema. Ano ang sisay ang hinahanap mong katabang? Ang iba, pag grabing problema, hinahanap niyang katabang arak. Nag-iinom. Oh. Kaya pag katapos mahingawan, dahil manahali, makulog pa ang payo, durobli na lugod. Ang iba, linalag sa social media. Halimbawa, igwang kaanggutan, ilalag dyan sa social media. Mapadapla ka man lugod. Sabi ko, magayon ko takon ang social media, good vibes lang. Dahil na kita mag-post ng mga nakakaanggot, good vibes lang. So kaya mga tugang, hapoton ta, gabos man kita igwang mga kagabatan, gabos kita igwang kadipisilan, sa inta dinadaraan sa tuyang kagabatan, kadipisilan. Dahil kung dadarahon ta ini sa satuyang kagurangnan, sigurado, dai niya man hahalion, alagad papahinggianan niya kita sa satuyang mga daradara. Igwang mga tugang ni sarong gurang, actually, sa sakuyang parish assignment, bako digdi, igwang sarong gurang na permi nagsisimba, permi sa nang nakangirit, permi sa nang aram ko man, bako man nagtitios man, pero pag nahihiling ko, permi sa nang nakasmile. Hinapot ko, Lola, pirana niya akong edad mo. Nga, Father, 85 na. Ha? 85? Hubing panghilingon. Sabi ko, akala ko niya ko, Lola, nasa mid-60s ka lang. Ay, dahil nga, Father. Dahil po nga ya. 85 na nga. Lola, anong sikreto mo? Ay, Father, kadakol man akong problema, kadakol man akong kadipisilan. Pero nga, ang ginigibo ko, pirmi lang akong nakasmile. Pirmi lang akong, take ko din siniseryosan sa kuyang problema. Pag magabatan sa kuyang problema, pagkakabanggi bago ako magturog, mapangadya ako sa kagurangnan. Sabi ko, Lord, magabatan sa kuyang problema, sa imo nang una ini, tamaturog na ako. Bahala ka na kay Lord. Maturog na ako. Nagtuturog ako, taaram ko. Tinao ko sa isip problema. Pag mata ko, yaong paman giraray ang problema. Alagad, ang pagmati ko, mas magian. Taano? Dahil alam kong hindi natutulog ang Diyos. Aram niya ang sakuyang inaagihan. Kaya ngaya, itinitiwala ako ang gabos sa iya. Mga tugang magayon na pagiramdom ini, dai nagtuturog ang Diyos. Mantang kita napapagal, siya nagdadanay na maimbod. Mantang kita nasasakitan, siya danay na kairibata. Kaya ngunya na Domingo, giraray, dangugunta ang pangapudan ni Jesus sa satuya. Anong pangapudan? Madya kamo sako, kagubos-gabos na napapagal, taka mo sa kuyang tatawanan, nin kapahingaloan. Amen. Kunyan po sa tong isusunod ang pag-instular kan mga bagong miyembro, kan ministro kan tataramon, ministro kan Eucharistia, asin ministro kan pagkolekta sa satuyang parokya. Ang Diyos na sa tong Ama, tinauan ang satuyang parokya nindakulaon na regalo. Ang regalong ini, iyo ang marahay na bareta na nanitawo, ang sa iyang aking si Jesus. Bilang mga kaayon sa Kristiyanong pagtubod, nakikihiras kita sa responsibilidad na pangatamanan ang satuyang kapwa sa laog ng satuyang komunidad, asin ipahayag ang marahay na bareta na satuyang nadangog. Nagkapira sa mga miyembro kan satuyang parokya, nagsimbag sa espesyal na paagi na makihiras sa gibonin kagurangnan, sa paagi nin paghiras kan tataramon kan kagurangnan, pagtao kan hawak ni Kristo, asin ang parakolekta sa satuyang simbahan. Isusunod na po niya to ang pagpresentar kan mga bagong ministro kan tataramon, ministro kan Eucharistia,
asin ministro kan pagkolekta. Sinda po aapudon asin ipipresentar ni Mrs. Josephine Binalingbing, Committee on Worship. Ginagalangan niya mong kora paroko, Reverendo Padre Danilo V. Arnante, Banwaan ng Diyos, buot ko pong ipresentar sa saindo ang mga tugang niyato na pinili na maglingkod bilang mga ministro kan tataramo ni Diyos, ministro kan Eucharistia, asin ministro kan pagkolekta. Lector, Kim Rico A. Lianzo. Samantha Angeline V. Lohica. Jeriel Axel C. Moran. Monica J. Reyes. Extraordinary Minister of Holy Communion, Prudencio S. Boban. Jose M. Ilya. Lino Bobby B. Paqueo. Collector, Marilu M. Sumpay. Kunya, mga tugang mga tugang kay Kristo, hagadon ta sa Dios Ama na bendisyonan ining mga pinili na maglingkod bilang mga ministro kan tataramon kan Dios, kan Eucharistia, asin ang parakolekta. Ipamibi niya to na maging sindang maimbod sa pag-utob kan katungdan na itinao sa sainda na ipagrokyaw ninda si Kristo sa bilog na kinaban, asin makapag-umaw sa langit non na Ama. Ano, na paghiling-hiling mo sinda na maninigo kan katungdan, asin responsibilidad bilang lector, collectors, asin extraordinary ministers of communion. Opo, susog sa sakong kaaraman, asin susog sa formasyon na itinao kan Commission on Liturgy kan Archdiocese nin Cáceres na inako ninda, sinda maninigo na maging lektor, collector, asin an extraordinary minister of Holy Communion. Makakaya daw nindang gampanan ang gabos na kahagadan sa inda bilang sarong lector, collector, as in extraordinary ministers of Holy Communion kan satong parokya. Opo, sinda nagpahayag sa tataramon asin sa surat, nagagampanan ninda ang mga kahagadan sa sainda bilang sarong lektor, collector, asin an extraordinary minister of Holy Communion kan satuyang parokya. Considering maugma ko sindang inaako bilang mga lectors, collector, and as in extraordinary ministers of Holy Communion kan satuyang parokya, kasaro kang gabos nindang katungdan. Bilang sarong parokya ni San Pedro Bautista, sa pag-ako sa inda, kita gabos mag-urupak. Balik. Bow. Sige. Sa kapangyarihan kan banal na simbahan, saksi ang gabos na oy digdi,
pinaparigon ko kamo bilang mga tagapaglingkod kan sa tong kagurangnan, digdi sa satuyang parokya na sa indong pinaglilingkodan. Amen. Amen. O Dios na kagurangnan, burabod kan gabos na karahayan asin liwanag, ipinadara mo an sa imong bugtong naaki tanganing igipahayag sa katawuhan an misteryo nin sa imong pagkamuot. Bendisyoni ining mga tugang nyamo ki Kristo na maako bilang mga ministro kan tataramon Eucharistia asin kolektor, lugod danay nindang paghurup-hurupan sa imong misteryo, magtalubo sinda sa pagtubod sa tamang pagkasabot kan tataramon asin maimbod ninda ining maipagrukyaw sa gabos na tawo, ininagad mihuli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Tuko po muna kami. Ako ining libro nin banal na kasuratan asin maging maimbod sa pagrukyaw kan tataramon kan Dios. Amen. Ako ining pindant ning krus, tanda nin langit no, na pagkamot asin pagkaherak ni Yesu Kristo, ini nagpapahayag na kamo tunay na tagapaglingkod ni Kristo asin nin simbahan. Bilang mga nag-ako kan katungdan, banwa ang kan Dios o yan mga tugang nyatong pinili na maglingkod sa iyang lamesa nin buhay nin asin pagkamuot, sina nagpahayag kan sa indang pagmaot na makapaglingkod sa Dios, danay niya to sidang ipamibi na lugod maging sindang dayupot sa ministeryong ini asin makapag-agyat sa sato na pakusugon ang satuyang pagtubod, paglaom asin pagkamot sa kagurangnan sa pagikan pagserbi sa iya asin sa satong parokya. Tanda ka sa tong pag-ako, asin kaugmahan, kita gabos mag-urupak.
Congratulations. Gigibuhon ngunyan ang panuga nin paglingkod para sa mga lectors, collectors, lay minister and Mother Baptist Guild. Sinda ipipresentar sa tuya kan mga saindang presidente. Lector, Mr. Dindo Cordinete. Extraordinary Minister of Holy Communion, Mr. Edelberto Bergaño II. Collector, Ms. Imelda Bidural. MBG, Mrs. Agnes Elia. Diyos marhay na aga po sa gabos, ipinipresenta ko po sa Indo ang mga minasunod na mga bagong panuga ka sa Inda pagkaliktor. Bernadette D. Balingasa, Maria Nelida D. Balingasa, Eliazar B. Bayabay, Camille Ann C. Bidural, Imelda C. Bidural, Josephine O. Binalimbing, John Francis P. Bulalin, Jury B. Bosque, Maria Cristina M. Bosque, Margel Princess A. Briones, Richard R. Caballero, Rowena R. Carido, Lisa A. Shelo, Rubilin C. Colocar, Dindo C. Cordinete, Gloria Cecilia D. Cortesano, Ana Francia J. de los Santos, Maria Isabella de los Santos, Agnes G. Elia, Maria Margaret A. Godoy, Maria Salome B. Jacob, Amalia M. Laurel, Elda S. Luna, Christian Madraso, Aramay D. Martilios, Hilda B. Moran, Grace R. N. Wang, Milagros P. Ura, Delia P. Paqueo, Joy B. Paqueo, Jo Marie A. Patriarca, Helen B. Paite, Doris R. Pilayo, Nenita A. Peña Florida, Corazon T. Rapal, Cheryl R. Regaspi, Rowena J. Reyes, Epifanio Jr. P. San Gaspar, Abigail B. Sirato, Princess B. Sirato, Realiza Del, Eunice A. Villano. Maraming aga po sa inyo. Good morning po, Father. Pina-representar ko po ang mga member kan Extraordinary Ministry of Holy Communion bilang magserdig sa tuyang parokya ni San Pedro Bautista. Dante Esquildoro, Elias A. de Lima Jr., Jaime P. Pelias, Edgar A. Peña, Romeo Y. Paulite, Sally Pagao, Alfonso J. Ricaport, Noe B. Rillora, Jeffrey M. Quiniano, Edelberto R. Bergaño. Thank you po. Iniman po ang mga miyembro kan Ministry of Collectors. Imelda C. Bidural, Alice B. Adayo, Merlina Pilias, Ligaya Pilias, Elma P. Colarina, Susan Ortenero, Fatima Soriano, Jennifer L. Vergara, Clara D. Ricafort, Salve Lagatik, Jocelyn Proxides, Vivian Is Peña, Marilyn Rillora, Merly Brillantes, Erma P. Carido, Isabel Borbe, and Michelle D. Shelo. Diyos marhay na agbanwaan nin Diyos. Buot ko pong ipresentar ang mga miyembros kang Mothers Butlers Guild.
Marilyn Gonzalez, Elsie Sarbino, Elsie Lorica, Paz Canyutal, Yoli Tolentino, Mirna Pontillas, Maria Salome Jacob. Bilang mga nag-ako kan katungdan na maglingkod sa simbahan, bilang mga ministro na naglilingkod sa selebrasyon kan liturhiya, giraray pahayag nindo ngunyan ang mga panuga na sa indong ginibo sa atubangan kan Dios asin bilog na simbahan. Simbagon tabi nin maninigo ang mga minasunod na kahaputan. Ano nanunuga kamo na idudusay nindoan sa indong sadiri sa paglingkod sa simbahan bilang mga ministro na dayupot sa tataramon asin pag-ako kan tinapay nin buhay? Opo, nanunuga kami. Nanunuga kamo na danay kamong magiging maimbod sa pag-utob kan katungdan na sa indong inako? Opo, nanunuga kami. Nanunuga kamo na igagalang asin susundo nindo ang mga pagbuot kan simbahan na ipinahayag sa paagi kan sa iyang mga pamayo, urog na ang dapit sa katungdan na sa indong inako? Opo, nanunuga kami. Nanunuga kamo na sa indong ibabalangibog ang pagtubod na Katoliko sa paagi nin padagos na pag-adal asin pagsaksi kaini asin urog ng gayo ang maimbod asin aktibong partisipasyon sa selebrasyon kan banal na Eucharistia? Opo, nanunuga kami. Sa kapangyarihan kan banal na simbahan, saksi ang gabos na uyadigdi, pinaparigon asin binibindisyonan ko, takamo bilang mga ministro din sa tong kagurangnan. Amen. Tanda ka sa tong kaugmahan at sin pag-ako, kita gabos po mag-urupat. Matindog po ang gabos sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Dios na makakamhan Kaglalang kang langit at sindaga, asin keso Kristo aking bugtong niya, kagurang nanta. Ipinangidam, holi kan Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan, asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay luwat, hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuokan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasaalan, sa pagkabuhay luwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Si Jesucristo nagsabi, humagad kamo asin kamo tatawan, hanapon nindo asin sa indong makukua, tumukto kamo asin kamo bubuksan. Ipamibitaan banal na simbahan, ang satuyang banwaan, ang satuyang arkidiocese, asin mga parokya, sa lambang kagadan sa itong simbag, kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing huli kan misyon ni Santa Iglesia, ang gabos na tao makamidbid sa Ama asin ki Jesucristo, na sa iyang ipinadaras sa to. Mamiibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga namamayo sa banwaan, makautob kan katungdan na sa indang sinumpaan, para sa karahayan nin banwaan, mamiibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga mayayaman, mamuot asin maugmang magtabang sa mga dukha, mga daing sukat, asin daing hanap buhay, mamiibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganin ang gabos na pamilya sa satuyang parokya,
makaarog sa Sagrada Familia, mahigos, malinig, matuninong asin banal, mamiibi kita sa kagurangnan, Kagurangnan hinanyugaan sa mong panibi. tanganing ang mga kaakean, matukdoan kan doktrina Kristiyana, magdakula sa pagkamuot, asin pagkatakot sa Diyos, mamiibi kita sa kagurangnan, Kagurangnan hinanyugan sa mong paniibig. O Dios sa muyang paalawan asin kusog, hinanyuga ang pamibi kan sa imong banwaan, tabangi kaming makapaglingkod sa imo sa buhay na ini, asin magmuraway sa kaibahan mo sa langit, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia asin pagdulot. Matindog po ang gabos. Magpamibi kamo mga tugang tanga sa koasin sa indong atang,
magkanigong akoon kan Dios amang makakamahan. Akon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Andusay na pagdulot sa imong ngaran, maglinig sa mo kagurangnan, asin magdara sa mo araw-aldaw, sa gawi nin langit na nabuhay, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Dios na makakamhan asin daing kasagkuran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa pagkamundag binago niya ang daan na buhay nin tawo, sa pagtios pinara niya ang samong mga kasaalan, sa pagkabuhay liwat hinali sa mga gadan. Binugtak niya nagihan pasiring sa buhay na daing kasagkuran, sa pagsakat sa imo Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya kay bakan kadakol-dakol na angeles sa sinsantos, nag-aawit kami sa imo kan himno nin kaumawan, daing tapos na nagsasabi, langit asin daga, kanokan sa imo, kamurawayan, o sana sa kaitaasan. Paladan ang inaligid sa ngaran kan kagurangnan, o sana sa kaitaasan. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabonin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bunkan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo ni Hesus Kristo sa mong kagurangnan. Kan siya sa rugaring nabuot, pinasaluiban, sagod sa pasyon, nagkuhaning tinapay asin nagpasalamat, binaakini, asin itinaw sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini. Tanan sa kuyang hawak na dudulot para sa Indo. Siriman pagapamanggi, pagkuan niya manin kalis sa singgirari nagpasalamat sa imo, itinaw sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kay ni, tenan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Sa lambang pagkakan, mi kaining tinapay. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, sagod na ikamagdato. Kaya kami nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bagang sa mong Santo Papa, si Leo, asingkan sa mong Obispo, si Rex Andro, asingkan gabos na klero.
Siring man girumdumasa sa imong pagkahera kan samong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imo lalawgon. Kahira kikimi gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Dios, kaiba ni San Jose ang siyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaidtupan na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kay baniya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mong makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Matingod po ang gabos. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Dios no, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama nyamo niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mong kakanon sa roal daw, itao mo sa muyang ngunyan, asin patawaron mo kami kan sa mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganin kami natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Heso Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean at sinang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahunan. Heso Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa iyong simbahan, asin papagkanigo na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, susog sa iyong kabutan, ika na nabubuhay, asin naghahade, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo kan tanda nin katuninungan. Peace be with you. Malod po ang gabos. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalang kan kinaban, paladan ang mga inaapod sa pamanggi kay ning kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo, anay ka magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sanggong kalag, mauumayan.
Matinog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, warasan samo na mga napano, nin kadakol na atang, na magkamit kan mga nakakaligtas na balaog, asin da inanggad maguntok sa pag-umaw sa imo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita para sa nagkakapirang anunsyo. Giraray po, nangangapudan kami si gustong mag-ayon sa CFD, Catholic Faith Defenders. Magpalista na lang po sa satuyang opisina o sa indong Barangay Pastoral Council. Ito po ang pangaran, as in cellphone number. Tanganin kung magkaigwa kitang formation, maaapudan mi kamo. Ano ining Catholic Faith Defenders? Ipo ini itong mga nagdidepensa sa doktrina kan satuyang simbahan. Kadako lang mga nag-aatake sa satuyang doktrina, kaya ini po iti-train da kung ano, paano sinisimbag ang mga salang akusasyon sa satuyang simbahan. Ang pinaka-typical kayan, ang mga Katoliko daan nagsasamba sa imahin, nag-aapod sa padi na Father, gabos kontra sa Biblia, ulit-ulit na pangadji, bawal gabos sa Biblia. Yan po ang satuyang mga arog kayan, ang satuyang pag-aaradalan. Asin tatawanan mi po kamuning proper formation. Dahil man po kita makikidebate, ha? Dahil kita makikidebate. Ang intention kaini, tanganing matukduan ang satuyang kapwa Katoliko kan tamang pagtubod. Tanganing sida maging aware, ano talaga ang satuyang ginigibo? Ano, kontra ini sa Biblia o bako? O, kaya alagad kung igwang pagkakataon, kung hinahagad kan pagkakataon, madidepensahan ta ang satuyang simbahan. So kaya igwa na po ng mga taong pangaran, naghahanap pa po kaming kadagdagan. Mas dakol, mas marahay. Ano? Pagkatapos kayan, iimbitaran ta ang CFD, Catholic Faith Defenders kang Archdiocese of Cáceres na mag-igdi sa satuya, tanganing magtaonin formation. More than willing po sinda na magtaong formation. Yan ang enot na announcement. Ikadawang announcement, sa Agosto 30, iyo man sa tuwing ika-30 foundation anniversary. Kaya, ang sa tuwing simbahan, 30 years of faith moving forward together in Christ. So kaya pinag-aandaman ta po ang selebrasyon na ini, katagod ka ini, magkakaigwa po kita ning fun walk. Ang fun walk gigibon sa August 22. August 22, a week before the celebration. August 22, alas 4 nin aga, alas 4 alas 4:30, magkakaigwa po ng fun walk. Sabado po yan, Sabado. Igwa pong registration fee na 300, igwa na po yan ng t-shirt. 300, may t-shirt na. Pagkatapos kan fun walk, igwa pa yan isnakan. O, 300, may t-shirt, may isnakan. Alagad magdara ning panyo, tagaga noton kamo paglakaw. Yan. Si gusto pong mag-order ng t-shirt, si gusto pong magpa-register ng amay, magdulog po ki Manayuyi o sa opisina, tanganing makuha ang t-shirt size. O, kung ma-register ka mo, walk-in, maanang t-shirt yan, maanata. Dahil po, mapagibo ng t-shirt na mayuan sa indong size. O, yan. Kaya, na po tulos, magpa-register na tulos. O, giraray, ang registration, 300, may t-shirt na, may isnakan pa. Sa inka pa kayan. Apuera kayan, magigiga pang sexy. Siksik.
Katakot pa po kay ni sa August 29, alas 8 ning aga, magkakaigwa kitang mass wedding. Si mga inaapudan po si mga nag-iirbahan 5 years up na daay pakarasal sa simbahan, magpalista na po sa opisina, libre po ang kasal. Alagad, sabi ta, 5 years up as in mayo nin kaulangan. Buot sabihon, daay kasal sa ibang tao, lalo na sa simbahan. Ano? So, inaapudan po mga gustong magpakarasal. Libre po ini. Ang last day of submission of registration is July 29. Dahil mangyayari ini 30 days before the kasal, July 29, last day kang registration. Ano? Si gustong magpakarasal. Sunod, pag pizza 30, Domingo po yan. Domingo, magkakaigwaning motorcade. O, pag kuya na ini, pag kaaldawan, magkakaigwa po ning motorcade alas 6 ning aga. Kaya po si mga may sasakyan, kanya-kanya po palang sasakyan, kanya-kanyang sasakyan, magdara po ning sasakyan. Magdara. Motorcade. Kaya iniimbitaran po ang mga lalong-lalo ng mga motorcycle riders, mga motorcycle club, imbitado po na mag-iba sa motorcade. Ano? So, ang motorcade from the parish to may iba to mabalod-balod. Ayan po sa ito yung motorcade. Nagdadangadang na po sa tuyang fiesta ni Inang Peña Francia, kaya from July 11 to August 19, iyo po ang pagsungko ni Ina as in Divino Rostro sa mga sityos, barangay, eskwelahan, as in nagkapirang mga establishmento. So iyan po ang sa tuyang mga aktibidades. Salamat po kan sa indong danay na pagsuporta sa pangangaipo as in programa kan sa tuyang parokya. Diyos po ang magbalos sa Indo Gabos. Matindog na po kita. Ang kagurangan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagkatapos po kan misa, picture taking po kita, mga ministries. Pagkatapos kan mga picture taking, ang lay minister, magkakaigwa kitang dikit na meeting sa Parish Pastoral Council. Ano po? Pagkatapos kang picture taking. As in, bendisyonan ka mo kan Diyos na makakamhan, an Ama, as in an Aki, as in an Espiritu Santo. Amen. Magdanay ka mo sa pagkamot sa Diyos, as in paglingkod sa kapwa. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos sa kaitaasan. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Salamat